Il a prédicé ici pour son rôle bienvenu. We know people have got good evening for you. Good evening to you. I'm very happy to see you here this evening, this wonderful evening, because it is a particular evening. We are here to share the moment about my departure for Yaoundé, and I'm here just to say that may God bless you and give you more power to be present in the land of mission, and may His blessing be with you every time. Frères et sœurs en Jésus-Christ, bonsoir. Je suis content d'être venu ce soir pour cette soirée particulière. Je suis content de vous voir nombreux, les adultes comme les enfants, à cette soirée où nos enfants sont en train de nous dire au revoir. C'est avec beaucoup de joie, même s'il y a des baissements dans le cœur. Avec beaucoup de joie, nous disons que nous allons partir parce que nous avons fait ce que Dieu nous a donné de faire pendant le temps que nous étions ici. Et ces enfants sont là pour témoigner de la mission que nous avons accomplie ensemble, de la solidarité qui nous a animés pendant notre séjour ici. Nous prions que Dieu vous bénisse davantage et qu'il vous donne davantage de puissance dans le champ de mission pour que vous continuiez toujours à aller chercher ceux qui ne sont pas encore engagés à la suite du Christ pour qu'ensemble vous soyez à la suite du Seigneur. Merci d'être venus. Que Dieu vous bénisse sur le chemin de retour. Que Dieu bénisse chacun d'entre vous dans ce projet et dans son déploiement au sein de la société. Je souhaite une chaleureuse bienvenue à maman Martine Batomé, ma mère. Bienvenue, chère maman. Je suis très content de ta présence. Deux applaudissements, s'il vous plaît. Oui, très content de sa présence. Très honoré de sa présence en même temps. Et demain, j'aurai à vous dire quelque chose en guise de mots de revoir. Déjà ce soir, c'est la fête et que la fête soit belle. Bonsoir à tout le monde.